Ҳара ҳажәлар рҭоурых аҿы, ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҿы ибеиоу, абас, иахьатәи аԥсҭазаараҿгьы ахархәара зҭаху, ихымԥада изызхьаԥштәу акы акәны иҟоуп ажәлар рԥышәа абжьаҟазараҿы, ажәлар рдипломатиа ҳәа ззырҳәо. Абжьаҟазара аҭахуп аимак ахьыҟоу. Аимак, ԥсҭазаара ахьыҟоу аимак ҟалоит. Уи аимак ауаа ирыӡбыроуп. Ҩыџьа рыбжьара, агәыԥқәа рыбжьара, аҳәынҭқаррақәа рыбжьара, ажәлар рыбжьара. Абас еиԥш иҟоу аԥышәа ҳажәлар ирымоуп. Уи аԥышәа иахьа ҳаԥсҭазаараҿ иаҭахуп хымԥада. Ҳара иаабоит аполитикаҿы аиҳабыра, аиҵбыра, аоппозициа, аимак-аиҿак шыҟоу. Ари аимак-аиҿак ажәларгьы аҳәынҭқаррагьы ирыхәарц азыҳәан хымԥада иаҭахуп ахшыҩлаҵара, абжьаҟазара, абри ажәа амаҵ азызуа ауаа рымаҵ зуа, еиӷьу амҩақәа зыԥшаауа. Убри адунеи анаукаҿы аиҿцәажәара дуқәа мҩаԥызго, аполитикатә еиҿцәажәарақәа мҩаԥызго ирыцхраауа, ихадароу мчуп ҳәа иԥхьаӡоу акы акәны иҟоуп ажәлар рдипломатиа ҳәа ззырҳәо. Раԥхьатәи ҳаиԥыларақәа 10 иааҳаԥхьо Аԥснытәи ауниверситети аҵарадырратә институтқәеи рҟынтәи аԥышәа змоу аҵарауаа, аекспертцәа ҳәа ззаҳҳәо, шәара ишәзеиҭарҳәоит абас аԥсҭазаараҿы аԥышәа рхы иадырхәоз аҿырԥштәқәа, ишәзеиҭарҳәоит анаука аганахьала уи шеиҿартәу, ахархәашьа иаҭатәу. Убри инаҷыданы, хымԥада, ҳара ҳзакәан хада, ҳконституциаҿы иануп ауаҩы изинқәа ҳара ҳҳәынҭқарра ишазхарҵо, ишадгыло, уи ҳшықәныҟәо, урҭ ауаҩы изинқәа шаҳхьчо. Абраҟа иануп аҩыра аԥсуареи ауаҩы изинқәеи. Убырҭ иахьынӡеизааигәоу, иахьынӡеихеибарҭәаауа, урҭ ҳара ҳаԥсҭазаараҿы иаанаркыло аҭыԥ. Убыс ауаҩы изинқәа ирзаҳкуа, урҭ рыхьчара, урҭ рықәныҟәара, ҳҳәынҭқарра аԥсыра ишырзеиӷьу, ишрыцхраауа, ҳҳәынҭқарра ахьӡ аӡыргаразы иаҵанакуа, убырҭ ирызкны 15 еиԥылара мҩаԥаҳгоит. Убри аҟынтәи ашықәс нҵәаанӡа ҳахәаԥшцәеи шәаргьы, ҳаргьы абас есымчыбжьа ҳаиқәшәалоит. Лассы-лассы абраҟа дшәықәшәалоит иахьа раԥхьатәи алекциа иаԥхьо Владимир Константин-иԥа Занҭариа, ашәҟәыҩҩы, ҳҵарауаҩ, академик, афилологиатә наукақәа рдоктор. Ауаҩы изинқәа рыхьчаразы ҳара аус ҳацылулоит. Мызқәак раԥхьа ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҳәынҭқарратә усбарҭа анапхгара азҭоз Асида Шьаҟрыл, уигьы иаҳзеиҿылкаауеит 15 лекциа ирыԥхьо ауаа. Ҳахәаԥшцәа реиԥш, шәаргьы шәеиԥш, ҳаргьы ҳгәы хаҭхыҭуа абри апроект аусура ҳазԥшуп. Мҩамш. Владимир Занҭариа, апоет, ажурналист, алитератураҭҵааҩ, акритик, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа академик, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Активла далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара, иара убас аидгылара аԥҵара. Акритикатә статиақәа икьыԥхьуеит иҳаҩсыз ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа инадыркны. Апоезиатә еизгақәа, апублицистикатә шәҟәқәа, аессе, ателефильмқәа дравторуп. Адунеитә поезиа антологиа аҟынтә хыԥхьаӡара рацәала ажәеинраалақәа аԥсшәахь еиҭеигахьеит. Инарҭбааны уазхәыцуазар, жәлар рдипломатиа акәамаҵамақәа ирыдҳәаланы ҳҵарауаа, ҳаспециалистцәа иҳадыргалараны иҟоу алекциақәа еидкыланы урыхәаԥшуазар, абри амилаҭтә дунеихәаԥшра, амилаҭтә идеологиа иахәҭаку усуп иара. Амилаҭ милаҭны излаҟало дасу, иара иарбан милаҭзаалак, дара рдунеихәаԥшра рымоуп. ркультура рымоуп, ретикатә ԥышәа рымоуп. Шәышықәсала, зқьышықәсала имырӡкәа еиқәырханы иааргаз. Ҳара иахьа ари ишьҭаҳхуа ацикл иаҵанакуа атемақәа актуалра рыҵоуп. Даараӡа ҳажәларгьы иазҿлымҳазароуп, избанзар, ҳакәша-мыкәша иҟоу адунеи аҿы аглобалтә процессқәа цоит. Аиҿыхара бааԥсқәа ыҟоуп, аибашьрақәа цоуп. Убыс ианыҟоу аамҭазы ҳа ҳаиԥш иҟоу зхыԥхьаӡара маҷу амилаҭ, аха ҭоурых ҵаула змоу, ажәытә цивилизациақәа ирылганы зкультура еиқәырханы иаазго, иҵегь ҳазҿлымҳазароуп, иҵегьы ишьҭаҳхроуп ҳабацәа, урҭ рабацәа, урҭ рабацәа, ҳабдуцәа иаҳзеиқәдырхаз аетикет, аԥсуара ҳәа ҳзышьҭоу. Сара ус сҿаԥхьа иқәдыргылт ателехәаԥшра аиҿкааҩцәа, ари апрограмма аиҿкааҩцәа, азеиԥш ҟазшьа змоу аԥхьа алагалажәа сҽазыҟасҵарц. Ари жәлар рдипломатиа ҳәа иҟоу аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иазхьаԥшуа рацәаҩхеит. Избанзар, ари аполитика, аполитикцәа дуқәа реимак-реиҿак аҿы ӡбашьа амамкәа ицәырҵуа азҵаарақәа анырацәаха, хәшәыс иамоузеи, ԥсыхәас иамоузеи ҳәа инеизҵаа-еизҵаауа ианалага, жәлар рдипломатиа ашҟа икылнагеит. Ажәлар рҟәыӷара, ауаа ҟәыӷақәа рыхшыҩҵарра, убри ала цаԥхак анырԥшаауа ыҟоуп, уаҳа ԥсыхәа аныҟамлалак. Аха жәлар рдипломатиагьы злаҟәыӷоз аԥхьа иргылан зқьышықәсалатәи аԥышәоуп. Ари иахьа имиит, иацы имиит, ажәытәӡатәи ацивилизациақәа, аҳәынҭқаррақәа, ажәытәӡатәи Рим, ажәытәӡатәи Бырзентәыла, ажәытәӡатәи Египет, ажәытәӡатәи Индиа, Иапониа, ааигәа ицәырҵыз аҳәынҭқаррақәа ракәымкәа, ажәытәӡатәи аҳәынҭқаррақәа рҿоуп, рҭоурых аҿоуп иахьыҵәаху убри ацаԥха ҳәа ҳзышьҭоугьы. Иаҳҳәап, адунеи еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы жәлар рдипломатиа иаман иара ахатә ҷыдара ҳҳәоит. Ус анаҳҳәа, иаагар ҟалоит ҿырԥштәыс ажәытә Бырзентәыла. Жәларбжьаратәи азини аимадарақәеи реформақәеи руакын уаҟа, Бырзентәыла, асасдкыларатә институт проксениа ҳәа иашьҭан. Уи акалашәа иҟан иара. Уажәы аҳәынҭқар, уи аҳәынҭқар, Бырзентәыла аҳәынҭқар асасцәа дуқәа, адипломатцәа, аполитикцәа, анахь-арахь аибашьцәа, аԥхьагылаҩцәа иҭаауазар, иара ихаҭагьы идикылар ҟалон урҭ исасцәа, аха убри аҩыза институтк аԥҵаны ирыман, проксениа ҳәа. Убри иазҟазоу, зыбз хәшәу, асасцәа рацәажәашьа здыруа, аԥышәа змоу, рыпатуқәҵашьа иақәшәо ауаа ыҟан. Урҭ аполитика иалагылаӡамызт. Ус дынхон, дынҵуан, иаҳҭынра аҟан, инхарҭа, убри имҩахигон аҳәынҭқар исасцәа. Уи азын иара преференциақәакгьы иман зҿы имҩахыргоз. Пату иқәын, иажәа акыр ԥхылнадон, аԥсуаа иҳамоуп иажәа акыр ԥхылнадоит ҳәа. Акапан ӷәӷәоуп. Дасу иаацәажәо зегь ражәа акыр ԥхылнадо иаҟаӡам, цәажәаҩцәа рацәаҩуп, аха абни инарҵаулан еилкаатәу аус аҿы зажәа акыр ԥнаҟо ауаа ыҟан, ус ами? Иахьагьы уааԥсырала хәыҷык ҳхьысҳауп, аха ақыҭақәа рҿагьы абыргцәа ҳацәцеит, аҟәыӷақәа ҳацәцеит, аха урҭ измардаз шьоук ыҟами? Уимоу, қәрала уахәамԥшуазар, 50, 60 шықәса зхыҵуа аҷкәынцәа збахьеит, џьара-џьара еизарақәак рҿы иҩагылан ианцәажәалак, уара ишәышықәса ихыҵуашәа дышԥацәажәо ҳәа. Ауаҩы данҳалԥсаалак, адунеи анеиԥсахлак, ихцәажәо ауаа рыԥшаара уадаҩхеит. Уи ахцәажәара ҳәа иҟоу ҟазара дууп. Анцәа иакәым ҳаумырҳәан, здунеи зыԥсахыз унеихагылан, иара иаҵанамкәа, иашьашәала мажәакла уҿыҵкыр зегьы-зегьы Урылаҭраа иԥшуп, ииҳәарызеишь ҳәа уарԥхашьар ҟалоит. Ахы аҵыхәа иара акомпозициа амоуп, иара иҿартәышьа амоуп. Убжьы нардуны алахьеиқәра иалагылоу урацәажәозар, ажәлар шьҭа шәанеиқәшәо аамҭазы абзиараз шәеиқәшәалааит ҳәа уҳәароуп. Мшыбзиа узҳәом, хәлыбзиа узҳәом, гәаҟроуп. Аха убырҭқәагьы еиҿыбааны, ахы аҵыхәа еиԥшьны, аԥхьа иҳәатәу, ашьҭахь иҳәатәу, здунеи зыԥсахыз ихцәажәараан ажәлар рзырӡырҩыртәу, иара ишьашәалоу аҩаӡара, абри зегьы аарԥшны иҟоумҵар уарԥхашьоит. Уигьы акы ҳәа иахьа изызхәыцтәу ани аԥсуара ҳҳәоит, аԥсуара злеибарку убырҭқәа, убырҭқәа, убырҭқәа зегьы еицуп. Ацәгьа абзиа, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп ҳәа баша ирҳәаӡом аԥсуаа. Изхысҳәааз, жәытәба рзинтәыла убыс ауаа, убри аҩыза аинститут, жәлар ринститут ыҟан, аҳәынҭқар исасцәа ахьымҩахигоз, абыс аԥышәа змаз ауаа, амҩаԥгашьа здыруаз, асас идкылашьа здыруаз, адипломатиа иахәҭакны иҟан. Адипломатиа апротокол ҳәа ыҟоуп иахьа ишыжәдыруа еиԥш. Уи адипломатиатә академиаҿы ихысуеит аҳәынҭқаррақәа рҿы. Убра апротокол иану рацәоуп убри аганахьала. Асасдкылара, иара ус жәлар рдипломатиа аусқәа ҳрылацәажәозар, иаҳҳәап, афранцызцәа рҿы дара ртәала иҟоуп, испанцәа рҿы дара ртәала иҟоуп, Индиагьы уҳәа, хинди бызшәала ицәажәо ажәларқәа ртәы ҳҳәома, егьыс, Иапониа. Иапониа иҟоуп Акутагава ҳәа шәҟәыҩҩы дук дыҟоуп, Нобель ихьӡ зху апремиа лауреат. Иҩымҭақәа ссируп, иновеллақәа. Убра џьара иҟоуп жәабжьк. Абри ԥҳәыск лыҷкәын дыстудентын, идунеи иԥсахит. Хьаак изцәырҵын, акы ицәа иалалан. Аха лара илҳәаӡом. Аха аҵара изырҵаз апрофессор, ҵара изырҵоз апрофессор иҿы дааит лара дсасны, лыҷкәын аҵара изырҵоз. Дышԥаҟоу, сыстудент бзиа, иҳәоит, арахь иара дыԥсхьеит, ари издырӡом. Убри аҩыза асиужет ыҟоуп, даара угәарԥшаартә. Лара, сыҷкәын дыԥсит ҳәа абас иаахжәаны аҳәара лзымгәаӷьит. Даақьыԥшәыпит дахьтәаз, дахьиацәажәоз апрофессор. Нас ачабра лкын, ачабра лымпыҵшәеит. Лымпыҵшәан, абрахь ихьынкашәаз иара динтеллигентмыз, иаашьҭыхны нас иналсыркып ҳәа ихы ахьынлаирҟәыз, лнапқәа шҵыс-ҵысуаз ибеит. Идырт лыҷкәын ак шихьыз, игәнигеит. Убри ахымҩаԥгашьа, ачҳара, аҽынкылара, арҭ Иапониаа роуп, аха ҳаҿгьы аҽынкылара, ачҳара, ажәа араӡара, агәаҟраҿ, ацәгьараҿ, абзиараҿ изҳәаз еиԥш, убри бусидо ҳәа иашьҭоуп дара Иапониаа. Уи уаҩышәаратә системаны иаԥуп бусидо ҳәа. Ачҳареи ахымҩаԥгашьеи ретикет. Убри аганахьала ҳа ҳаԥсуара ҳәа ҳазҿу иаҿурԥшыргь ҟалоит. Иаҳҳәап, Индиа асасцәа дуқәа анрыдыркыло ишәымбахьеи, хымԥада дара рмилаҭтә цәышәҵатәы ршәуп. Џьара ицозаргьы, Индиа апремиер џьара дцозаргьы, иара итәы ишәуп, рцәышәҵатәы, рхы иакәыршо, ари ирхарҵо, ҳара ахҭырԥа ҳамоуп, урҭ уи рымоуп. Абри зегьы, абри ауаатәыҩса дасу дара рдипломатиатә етикет, адипломатиатә протокол рыманоуп адунеи ишалахәу. Асасдкылара жәынгьы-ҿангьы адипломатиа иахәҭакын, аԥсуаа ҳҿгьы ҷыдала уи акульт аҟынӡа ишьҭыхны измаз ауаа нагақәа рацәаҩын. Абригь-абригь исасдкылара зеиԥшроу ҳәа зыӡбахә налкаан ирҳәоз ауаа нагақәа ыҟан. Иаҳгәалаҳаршәап Хәсин Ԥлиа абырг бзиа, ақәра бзиа анызҵаз абырг Гарԥ ақыҭан дынхон, Оҭҳара анаҩс. Снеихьеит уа, шәнеихьеит шәаргьы, ижәдыруазар акәхап, уа ҭыԥ ԥшӡак аҿы дынхон, дынҵуан, бзиа дыҟан. Исасдкылара ҳаракын, исахьаркны Дахцәажәеит убри зегьы Евгени Евтушенко. Уи иара иҩыза гәакьа Кубатәи апоет Падилиа диманы Гарԥ даныҟаз, асовет аамҭа азыҳәан. Шамил Ԥлиа ҳашәҟәыҩҩы, ателехәаԥшра аиҳабыс кыраамҭа иҳамаз иаб иакәын. Убра ихеигалт. Иахьнеиз еибырҳәаз, иахьа ара ҳалагаанӡагьы исҳәон, изахьӡузеи, иашас иҟоу иарбану ҳәа Кубатәи апоет аниазҵаа, иашас иҟоу аиаша азықәԥароуп, иҳәеит абырг. Нас уи инахырҿиаан афилософиа рҿианы дцәажәеит. Изырҳәоз, изырҟаҵоз ус Кубантәи иааз апоет ду диҿцәажәартә Хәсин Ԥлиа иԥсҭазааратә ԥышәа, уи Лондон ма Сорбонна далымгеит, ауниверситет иара ихатәы ԥсҭазааратә институт иман, ԥсҭазааратә университет иман, ԥышәа, аԥсуара, ани, ари, абарҭ зегьы еицыло-еицыло убыс дцәажәартә еиԥш, иҵаулан дцәажәартә, еихишьаалартә еиԥш алшара инаҭон. Иаҳҳәап, Тамшь сара сқыҭан, ус асасцәа бзианы издызкылоз, пату зқәыз абыргцәа ыҟан, аха, иаҳҳәап, ҷыдала асасцәа дуӡӡақәа ахьымҩахыҵхьаз ҭыԥ ҩнаҭа дук ыҟан, Ҭемыр Барганџьиа иҩнаҭа акәын уи. Еицырдыруа шәҟәыҩҩцәа иман Ҭемыр Барганџьиа иахь дымҩахыҵхьан акырынтә Гьаргь Гәлиа, Гьаргь Дырмит-иԥа. Убра Ҭемыр иҿы иантәалак, Ҭемыр истол, Ҭемыр исасдкылара ҳәа ауаа алацәажәон. Абжьыуаа рҿы иаҳҳәап. Хәсин Ԥлиа абзыԥқәа рҿы асасцәа шидикылоз атәы шысҳәо, уахь ирацәаҩуп ус ҟазҵоз, уахьгьы арахьгьы. Уи институтк аҳасабала иҟан, аха ажәлар рҿы иаԥырҵахьаз аԥҟарақәа ирықәныҟәан акәын уи зегь шыҟарҵоз. Ус шаҟаҩы, шаҟа ҩнаҭа рҿы инеихьадаз асасцәа дуқәа. Ааигәа иҭысҵаауан Баграт Шьынқәбеи Александр Трифон-иԥа Твардовскии рымшынҵақәа. Статиа дук саҿын, ихсыркәшеит. Агәаҳәара ду снаҭеит. Твардовски имшынҵақәа ирыхьӡуп «Новомирский дневник». Шьынқәба имшынҵақәа 70-тәи ашықәсқәа рзы, 60-тәи, 70 шықәса рзыҳәан ианиҵоз мшынҵақәоуп. Шәҟәны иҭыҵт уи итәгьы, ари итәгьы, дара еиҩызцәан, ижәдыруеит, Твардовски Шьынқәбеи еиқәшәон, еиҿцәажәон абра Гәылрыԥшь, Аҟәа, аха иџьасшьеит, Твардовски адунеи зырмацәысыз Василий Тиоркин ҳәа илегендатәу апоема аԥызҵаз, «За далью даль» аԥызҵаз, алирика хазына змоу, иахьагьы иҩымҭақәа, испектакльқәа, иҩымҭақәа ирылхны ицоит. «Новый мир», адунеи еицырдыруа ажурнал иҟазҵаз, аурыс ренессанс ҳәа зуҳәар ҟалоит, убри аҩыза ажурнал аԥызҵаз ауаҩы, абра Баграт Шьынқәба дицны дахьыҟаз ақыҭақәа рҿы, амаҷ аҟынӡа зегьы-зегьы анирԥшит иара имшынҵа. Абра иҳәоит, џьара Арасаӡыхь ақыҭан ҳаҟан ҳәа. Шьынқәба сицны иҳәеит, Симонови сареи иҳәеит. Убра ирыдыргалаз аишәачараҿы Ламиаа рҭаацәараҿоуп ҳәа иҩуеит, афатә, ажәтә хкы-хкыла, нас аҩы зеиԥшраз, арыжәтә, агьама, аҿынкылара, Шьынқәба хазы иҩуеит, иара убри ахҭыс атәы Твардовски хазы иҩуеит. Са сгәырӷьеит, ҩыџьа ауаа дуқәа иахьа еицыҟаз еизкны, хазы-хазы рымшынҵақәа иануп. Уара уҵарауаҩызар, еиҿырԥш, ахәшьара аҭ. Изҩит уажәы ажурнал «Аҟәа Сухум» ианыларан иҟоу, еиҿурԥшрагьы рацәоуп уа. Нас асасцәа аҟама зырҭаз дҟалеит, алабашьа зырҭаз дҟалеит, уигь дипломатиоуп. Теофил Лапински ҳәа иааз аҵарауаҩ дуӡӡа Кавказ дааит, аибашьра, Кавказ аибашьра ду ицоз 19 шәышықәса азыҳәан, убри иҟны ажәларқәа рхымҩаԥгашьагьы етнографк иаҳасабала даан, нас убриаҟара Кавказ ашьхаруаа ргәыбылра шьҭихит. Абзарбзанқәа рызҭеигало аҟынӡа убыс дрыцеибашьуа аҟынӡа ргәыбылра шьҭихит ашьхаруаа. Теофил ишәҟәқәа џьашьахәуп, усҟан иааиҵаз анҵамҭақәа иахьа цәашьыркыла уашьҭазаргьы иуоуӡом, убриаҟара интересуп, убри аԥсуаа, абазақәа, ашьхаруаа, ачерқьесқәа, адыгаа рҽықәтәашьа иазикуеит даҟьақәак шеибгоу. Ҽықәтәашьақәагьы еиԥшӡам, иҳәеит. Ҽа милаҭк рыхьӡ иҳәоит, урҭ ркәадыр иантәалоуп, иҳәеит. Аԥсуа ишьапԥынҵа ишькыл инықәыргылан абас ауп дышҽыжәу, иҳәеит. Иҽахажьны икәадыр хы иаҭәеишьаӡом. Гарцевать он мог, аӡәы иҳәашьала, абас иҽыкәаруазар, иацназго аҟазшьа аарԥшны, ишькылқәа ишьапԥынҵа нҭаргылан, абас акәын дышныҟәоз ҳәа. Уи иазгәеиҭахьеит уи Польшатәи аҵарауаҩ, ус иазгәазҭахьоу рацәаҩуп. Уи зегьы, убри зегь дипломатиоуп. Иаҳҳәап, сара даан дыҟан аҵарауаҩ ашәҟәыҩҩы ду Грем Грин Аԥсны, 86 шықәса рзоуп сымҩашьозар, Алықьса Нестор-иԥа Џьонуа ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аиҳабыс дыҟан. Ауаҩы ԥшӡа, ауаҩы аҳ, ауаҩы аамсҭашәа, уаҩы шлак иакәын, аибашьра дуӡӡа иалахәыз апоет, афронт иалахәыз, деибга-деизҩыда даан дыҟан. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла дахагылан, иҿцәажәара мацара акыр иаԥсан. Абри, иҳәеит, қыҭак аҿы даагароуп Владимир Константин-иԥа, иҳәан, дҳаман Ешыра ҳцеит, лагәлаақәак рҿы. Ԥхьан ҳтәаанӡагьы, арахь ҳаиасаанӡагьы ишәеиҭасҳәон, Грем Грин ихаҭагьы дуаҩы ԥшӡан, џьентльменын. Аиҭагаҩы ицызгьы адунеи еицырдыруаз еиҭагаҩын Кудриавцева ҳәа. Фолкнерраа, Апдайкраа, Америкатәи англыз литературала классикцәа аурысшәа ахьеиҭазгоз лакәын, уигьы дицын, еиҭалгон, иаҳҳәоз изеиҭалгон аурысшәахь. Алықьса Нестор-иԥа уаанӡагьы ара Нарҭаа рҿы днаганы чыбжьонк акаланы иҳаркуаз, убыс ажәақәак иҳәеит Грем Грин, дшанханы дӡырҩуан. Нас Ешыра, Ешыра абри зегь реиҳа исхамышҭуа, уажәгьы иҟоуп уи, аха уажәы аҩныҵҟа дныҩнагалан инапы идырӡәӡәоит, егьиуеит, нас анцәа иҟынтә аӡырԥха ыҟоуп, аӡырҟәанда, аӡыхьшәашәа зегьы. Усҟан ашҭаҿы аӡӷабцәа ҵәрышкақәа иԥшӡаӡа, рымпахьшьы шкәакәақәа кны, рнапқәа ирыхшьны, акәымаан кны, инапы идырӡәӡәон, ус акәӡами ишааз? Ишԥаԥшӡаз аганахь, иара Твардовскигьы Араса аӡыхь ианнеиз убарҭ аӡӷабцәа ампахьшьы шкәакәақәа знапы иахшьны ҳамаҵ зуаз ҳәа ҩба-хԥа абзац азикит абри Ренессанс аепоха аан сахьаҭыхҩык иҭихызшәа убла иаахгылоу иҟаиҵеит. Уи ҳара иҳазгәаҭаӡом, ҳара иаҳтәуп азыҳәан, џьашьахәыкс иамои узгьы-узгьы ҳәа ҳхәыцыр ҟалоит, аха аганахьтә инаԥшуа изыҳәан, зылаԥш ҵару изыҳәан уи ԥшӡоуп, уамашәа, иҟәаш-ҟәашӡа ампахьшьқәа кны, имаҵ руеит, инапы идырӡәӡәоит, нас аганахь инагылоит дара аӡӷабцәагьы, ила ихгылаӡом асас. Убри зегьы Аԥсны аӡыргара, ҳдипломатиа, ҳаԥсуа жәытә, ҳҿатә, ҳтрадициа ӡыргароуп изызку. Абри зегьы зхысҳәаауа аԥсуа чеиџьыка, аԥсуа сасдкылара еснагь иацын ахатәы дипломатиа ҷыда. Араҟа баша аныҳәа ҿарҳәомызт. Аишәа еицахатәыз ауаа хшыҩла, аамсҭашәа рыла, хәыцшьала, ҿаԥыцтә культурала иԥибашәон, еиндаҭлон. Ас еиԥш иҟаз аиԥыларақәа рҿы иҿион, аҽаӡыржәуан жәлар ретика, реихаҵгылара, рыхшыҩ еилаҵара, аиҳабра, аиҵыбра аинститут аҽыԥнашәон. Урҭқәа ртәы маҷымкәа иазгәаҭоуп Шьалуа Инал-иԥа иусумҭақәа Абхазиеи, насгьы аԥсуа етикет аочеркқәа уҳәа рҿы. Шәызгәалашәоит, ҩын хәыҷык ҳазгылан, сан џьара илԥыхьашәан иаалгеит Абхази ҳәа Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы. Абри асасцәа анааилак изхаҳартәоз стол хәыҷык гылан, астолқәыршә иқәыршәын абри рнапала ирԥаз ақәыршә, астолқәыршә, ачыхәқәа ахьныссы, абна Шьалуа Инал-иԥа ишәҟәы ақәын. Убри аҟара пату ақәын. Избанзар, аԥсуаа рхымҩаԥгашьатә етикет, ржәытә, рҿатә, рҭоурых зегьы-зегьы анырԥшны, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҭижьхьан. Аурыс ҭҵааҩы, аҵарауаҩ, ажурналист, дагьчынуаҩын иара, Кавказҟа дхырҵеит, иполитикатә гәаанагарақәа рзыҳәан абра дыҟан Кавказ кыраамҭа Герасим Рыбински ҳәа. Иҩуан аԥсуаа асас нцәаҵас ишихәаԥшуаз атәы, убри аҟнытә ирымаз, ирыхӡыз аишәа иара изын ишықәдыргылоз атәы. Ҳашгьы ианакәзаалакгьы ус ами, асас изыҳәан иреиӷьу афатә хкы, иреиӷьу ачыс, иреиӷьу арыжәтә ашәыр цәырыргон. Шьалуа Инал-иԥа Рыбински иҳәамҭаҿ иаликаауеит даҽа ҷыдаракгьы. «Чисто французская вежливость и предупредительность абхазов» ҳәа аурыс ҵарауаҩ ахәшьара аиҭеит абри аԥсуаа рысасдкылашьа. «Чисто французская вежливость и предупредительность абхазов». Уажә иаҳҳәап, Рыбински французская вежливость ҳәа дара ҳазрыдикылоит, дара ҳара иаҳҿыԥшуа ргьамуеи уҳәар ҟалоит, аха нас уи нас узамакуам, избанзар афранцызцәа ретикет, рхымҩаԥгашьа, егьи уигьы ҳара ҳҭоурыхгьы ҵаулоуп, аха урҭ Европа нас еснагь ус иҟан, уи аҩыза ахьӡ ҳаракны ирыман, ҳадикылеит. Уимоу иара Александр Константин-иԥа Чачба, асахьаҭыхҩы дуӡӡа, Париж иҟаз, Кармони Жиулиени ршкол аҟны аԥышәа зауз, сахьаҭыхҩы ду, Мариинтәи, Александриинтәи атеатрқәа рҿы сахьаҭыхҩы хадас ҳәа иҟаз, убригьы аԥсуаа уахь ихараӡаны, иҳаракӡаны дгылан, аха еснагь Аԥсны игәалашәон, Аԥсны даахьан иара, уимоу, Баҭымынӡа Нестор Лакоба, Александр Константин-иԥа Чачба еиҭах уахь иҩызцәа рахь даныхынҳәуаз, Баҭымынӡа днаскьеигеит Нестор Лакоба. Баша днаскьеимгеит. Дырмит Гәлиагьы дицхраауан дызҿыз аусқәа рҿы. Ус дыҟан. Ҳара ами дсахьаҭыхҩуп ҳәа мацара акәу, асахьаҭыхра мацара акәӡам, Аҟәа абра Лаизи иҩнаҿы аамҭалатәи атеатр еиҿикааит. Спектакльқәа ақәдыргылон, Евраинов дааганы, егьырҭ ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ааганы, арежиссиорцәа дуқәа адыԥхьаланы. Изхысҳәааз, убригьы иҩуеит џьара, сгәы нҭыԥсаауеит, иҳәеит, саназхәыцлак, Кавказ афранцызцәа ҳәа злаҳзырҳәо аҟазшьақәа ҳцәыӡыр ҳәа санацәшәо ҳәа. Ҿар бзиа ҳамоуп, аха, иҳәеит. Егьи ҳәа. Иара уахь дшыҟазгьы абра атеатралтә студиа шеиҿкаатәу, абра асахьаҭыхратә студиа шеиҿкаатәу, абра иҟаҵатәу ҳәа аконцепциа ныжьны иҩхьан, хьаас иман. Егьыс, церемониалк аҳасабала имҩаԥыргон асас игәцаракра иадҳәалаз ақьабз ҳәа рыҩуеит аҵарауаа аԥсуаа. Церемониалк, ус баша цәажәаран акәымкәа, асас идкылара церемониалк еиԥшын ҳәа зыҩуагьы ыҟоуп. Иахьатәи аԥсуа ҳәынҭқарратә дипломатиатә протокол аҿы ас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа елементқәа ҭыԥ рымоуп. Ихьыԥшым аҳәынҭқарра, ихьыԥшым апротоколгьы амоуп, дипломатиатә протокол. Убригьы асас идкылашьа, иԥылашьа, аҳәааҿы иртәашьа, иргылашьа, иацәажәашьа, убри зегьы апротокол ианызароуп. Ухы иааҭашәаны ҽнакала иузбо аӡам. Адипломатиатә школ, амилаҭтә дипломатиатә школ шьақәгылазар ҳҭахызар, иҳамазароуп ҳазықәныҟәо адипломатиатә протокол. Џьара-џьара иаҳцәеилагоит, џьара хар амам, џьара ишьҭыҵуеит, џьара еилаҟәуеит, аха арҿиара иаҿуп. Шьаҭас иамоу иарбану? Ҳәарас иаҭахузеи, ҳжәытәтәи ҳжәлар рдипломатиа ахыҵхырҭақәа рыла иҿиаз, ишьақәгылаз аԥҟарақәа роуп. Иабаауго, изхәыцтәу ҽакгьы ҳамоу абзиа, иахьатәи апротоколгьы иалагалатәуп. Насгьы аҳамҭа иҭатәуп, иаҳҳәап, сас дук дааит, дипломат дааит, иуҭо иарбану? Аҳәа, аҟама, аҳәызба, седру, ашәҟәы бзиа, асахьаҭыхҩы ду иусумҭа, уигьы даараӡа икәамаҵама рацәаны изцо зҵаароуп. Иаауа дзусҭоу, иара ититул зеиԥшроу, иаҳаракыра, илаҟәыра, убри зегьы иахәаԥшноуп ишыҟарҵо. Аԥсуа жәлар рдипломатиа амч анырра хыԥша ӷәӷәаны иааԥшхьан абжьаратәи ашәышықәсқәа раан. Убас ҿырԥштәыс иаагар ҟалоит ижәытәӡатәу Аланиа, иахьа Осетиа ҳәа ҳзышьҭоу ажәытә Аланиа, нас. Усҟан аҳәаақәагьы иҵегьы иҭбаан. Ақьырсиан динхаҵара анаднакылоз аамҭазын. Константинопольтәи апатриарх Николаи Мистик аԥсуа ҳәынҭқарцәа, Константин Ахԥатәи, Гьаргь Аҩбатәи ҳәа иааз, ирзиҩуаз ашәҟәқәа еиқәханы иҟоуп. Апатриарх Николаи Мистик, Византиатәи. Ишдыру еиԥш, ари апроцесс аҿы шьардаӡа иӷәӷәан аԥсуа ҳәынҭқарцәа иааныркылоз ацхырааратә бжьаҟазаратә роль. Зыӡбахә ҳамоу адипломатиатә еигәныҩра ианыԥшуеит шаҟа иҳаракыз уи астиль, уи иаҵаз агәреибагара, аамсҭашәаратә ҟазшьа. Убарҭ ашәҟәқәа уанрыԥхьалак, Николаи Мистики аԥсуа ҳәынҭқарцәа ирыбжьысуаз ашәҟәқәа, иубоит шаҟа иҳаракны дрыхцәажәоз. Амч аман аҳәынҭқар, уи азоуп иҳаракны дзыхцәажәоз Константинопольтәи апатриархгьы. Шәара шәымчала, шәара шәҟәыӷарала, шәара шәхымҩаԥгашьала ҳақәгәыӷуеит ҳәа иҩуан аҳәынҭқар иахь, абри Аланиа ҳәа иахьашьҭоу ақьырсианра ашьапы аныркуаз, убри, нас арҭ мшыннырцәџьара иҟан, ҳара ара ҳабжьара ҳаҟан, шәымчала, шәыбжьаҟазарала ишьақәҳаргылап, убра иҳарҿиап ҳәа агәыӷра ҳамоуп ҳәа абас иҩуан, кымкәа-ҩбамкәа. Ус егьыҟалеит. Уимоу, иара Аланиа Нхыҵ Уаԥстәыла иҟоу ауахәамақәа рымацара ракәӡам, Зеленчук ҳәа иахьашьҭоу Карачаево-Черкесиа, егьи Денис Чачхалиа аҵыхәтәантәи аамҭазы ашәҟәы бзиақәа ҭижьт, убри иазкны, ақьырсианра аҭоурых иазкны, убра иаҳирбоит архитектура зеиԥшраз, ишыҟаз. Ҳәарас иаҭахузеи, уи аԥсуа ҟазацәа рнапала мацара иҟаҵам, аха аԥсуаа алахәны акәын, Византиатәи иаауаз аҟазацәагьы рыцхыраарала иџьашьахәыз аныха баашқәа ргыланы, амҩа иқәырҵон ақьырсиантә усқәа, ақьырсиа иԥшьоу аусқәа. Убрагьы иааԥшуеит адипломатиатә школ шыӷәӷәаз Аԥсны, адипломатиатә школ ӷәӷәамызҭгьы, Николаи Мистик иеиԥш иҟаз ауаа нагақәа аԥсуа ҳәынҭқарцәа ирзырыҩуа, ашәҟәқәа рыбжьысуа, еигәныҩуа ҟалашьа амаӡамызт, иӷәӷәан. Ҽаӡәы ҳиҵахаӡомызт. Жәлар рдипломатиа иаӡбоз рацәан амилаҭбжьаратә конфликтқәа раан. Ажәлар рыҩныҵҟа аимак-аиҿак зцыз асоциалтә зҵаара уадаҩқәа анцәырҵуаз аамҭазын. Иҟан аусбаҩцәа ирзеилмыргоз, аус хьанҭақәа зыбз хәшәыз, зҿабызшәа ӷәӷәаз ауаа, ибжьаҟазацәа дуқәан инеилдыргоз. Раионцыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа ицан, қыҭацыԥхьаӡа иҟан зажәа акыр ԥхылнадоз, зажәа агәыр аҵа икылзыршәоз ауаа нагақәа. Урҭ ианаҭаху аамҭазын еизон, ашьа зыбжьаз ашьа рыбжьырхуан, ахҟа зыбжьаз ахҟа рыбжьырхуан, избанзар, адипломатиатә академиа ишалымгацызгьы, хшыҩла, ажәала ахҭа иҭадыршәуан. Сара исгәалашәоит, иаҳҳәап, Аҟәа аинтеллигенциа рыбжьара, ма ауаа нагақәак рыбжьара гәынамӡарақәак, еицәыхьшәашәарақәак аныҟалалак, иҟан ус еиԥш алитература аҩныҵҟа, аҟазара аҩныҵҟа, хәыҷык атеатр аҿы, анахь-арахь, Хәаԥ инхоз ауаҩ ҟәыӷа ажәабжьҳәаҩ ду, аибашьраан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Мирод Гәажәба дааны, абри иаҳауан иара Хәаԥ дшыҟазгьы. Уара абра шәааи, каҳуак аажәыр сҭахуп ҳәа иара ҳнеиԥхьон, егьиуан. Ҳа ҳаҷкәынцәан, уиаҟара ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рҿы ҳнеиртә ҳаҟамызт, аха ашәҟәыҩҩцәа дуқәа рыбжьара, ма атеатралтә усзуҩцәа рыбжьара ҟалазар, иара Мирод, абра абас ҟаҵатәуп, дадраа, абра абри дыбжьаҟазароуп, абри абра даагатәуп, абри абри диацәажәатәуп ҳәа реиныршәара дашьҭан. Избанзар, ауаа еиннаҟьар, амилаҭ еиннаҟьар, ахҭынҟьа бааԥс ахылҵыр, аҳәынҭқарра, ажәлар ишырԥырхагоу идыруан азыҳәан, иара иажәа иахаҵгылон. Мирод абас иҳәеит ҳәа, уимоу, ашәҟәқәа анырзыҩуазгьы ыҟан хаҭала. Ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ашәҟәқәа рзыҩуан, абра абас саҳаит, аха абас ҟашәҵа, дад ҳәа драбжьаны. Ҳәарас иаҭахузеи, жәлар рдипломатиа шәышықәсала иарҿиаз аҟазара ду шьагәыҭс иаман аԥсабаратә хшыҩҵарра, аԥсҭазааратә ԥышәа, аҟәыӷара, ажәа амч, анырра, ахыԥша, аамсҭашәара. Жәлар рдипломатиа аҿыхәҳәарҭа атрибунақәа иреиуан Лыхнашҭа, Амықәашҭа, Абзыԥуаа реизара, Абжьыуаа реизара, уаҟа рлабашьақәа нарсны, рлабашьақәа рыхҭарԥақәа нархаршәны, абыргцәа нагақәа ирыӡбоз ԥыргашьа амамкәа, хырԥашьа амамкәа, абри аҟынтә, убриаҟара амч аманы ирыдыркылон. Уажәы шәара сшәыҿцәажәар сҭахуп иахьа абри иҟоу, шәыгәы иаанаго, абри ҳзылцәажәоз атема азыҳәан ишәаҳахьоу, аиҳабацәа рҟынтә, аиҵбацәа рҟынтә, иахьа абри зыӡбахә ҳҳәо жәытәтәи ҳҭоурых иацу адипломатиа актуалра азыҳәан шәа шәыгәы иаанаго, иҟоума уи аҩыза актуалра, уи аҩыза апроблема ҳамоума, иҳамамума? Иахьатәи аамҭазы сара хаҭала аҿар сырхыԥхьаӡалоуп, аҳәынҭқарратә усбарҭаҿы аус зуеит, исызцәырҵуеит азҵаарақәа ихымԥадатәиу аизыҟазаашьақәа рҿы аиҳабацәеи изызҳауа абиԥареи ҳҿы. Урҭ еиҳарак аусӡбарақәа ирыдҳәалоуп. Азҵаарақәа цәырҵуеит, избанзар дунеихәаԥшышьа анеиԥшым аиҳабацәеи ҳара изызҳауа абиԥарақәеи. Шәара шәлекциаҿы иазгәашәҭеит асовет мчра шьақәгылаанӡа адипломатиа ашкол шыҟаз, уа иахыԥхьаӡалан иреиҳау аҵара змаз, здунеихәаԥшышьа арҭбаара иашьҭаз, здырра аҳаракыра иашьҭаз, иахьагьы ҳаԥсуареи ҳкультуреи амаҵ зызуа аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Убри инамаданы, хаҭала исҭахуп, хымԥадатәины иҟаларц, абиԥара изызҳауеи аиҳабацәеи ҳаимадара иаҳагьы амчра иурц. Сара сгәаанагара, иашоуп ҳәа анысыԥхьаӡо, аиҳабацәа рганахьала аиашара акәымкәа, дара ишырзыманшәало азҵаара аӡыргара ианашьҭоу. Убраҵәҟьагьы иҟоуп убас еиԥш иҟоу азҵаарақәа, сара исызцәырӡуеит хаҭала урҭ азҵаарақәа, сара хаҭала сара сахь схы сазҵаауеит, схы шԥамҩаԥызго, аԥсуарагьы сацклаԥшуеит, хымԥада, ааӡарагьы сацклаԥшуеит, адипломатиагьы сацклаԥшуеит, урҭ апунктқәа зегьы срықәныҟәоит, аха урҭ амчра анрымам ҟалалоит. Амчра анрымам ҟалалоит, избанзар ачынуаҩ, ишԥасҳәари, илшарақәа еиҳа иҭбаауп сара аусзуҩыс аҵкыс. Сара акультурагьы пату сзақәуп, адыррагьы пату сзақәуп, ауаҩы иԥсихологиагьы хымԥада сацклаԥшуеит, ихымҩаԥгашьа, аха еиқәысыԥхьаӡаз апунктқәа рҟынтәи, ицәгьаны исҳәар сҭахӡам ауаҩы изын, аха абарҭ аҟазшьақәа анысымбо, рыцҳароуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Аха уеизгьы сара сышиашоу дырны, ишсыхәҭоу дырны, сара сеиҵбуп, аха исылааӡо аԥсуара, исылааӡо аламыс, сышдырҵаз сҭаацәа, убри сақәныҟәоит, аха ианысмыхәо ыҟоуп. Иашоуп. Схы шԥамҩаԥызго? Уажә иаҳҳәап, аиҳабацәеи еиҵбацәеи реизыҟазаашьа ихадароу зҵаароуп иара жәлар рдипломатиаҿгьы, аха са исгәалашәоит, иара абри Ҭемыр Бырганџьиа ҳәа сызҿыз, аха бырг. Нас ҳашҭа дааҭалалон, уа ҳаидтәалан зны-зынла, ԥхынроума, аԥхын иаҳҳәап. Ҳара ҳхәыҷқәан, адәы ампыл ҳасуан ашҭаҿы, ашҭа амӡырхаҿы. Ҳара аишьара иатәыз аҷкәынцәа хәыҷқәа, харԥ хәыҷқәак, нас, ҳшәын. Ампыл ҳахьасуаз, егьиуаз. Ус нахьхьи агәашә аҵыхәан, нахьхьи џьара Ҭемыр Бырганџьиа дшаауа, уи иара даауазаргьы, агәылараҿы днеиуазаргьы, агәылараҿы, ани акәымжәи акабаҵәҟьа ишәимҵаргьы, акаба ишәын, аԥсуа кьаҿ ишәын, зегь акоуп, ԥсуа маҭәан ишәын. Ус ҽа милаҭ маҭәак ишәҵаны, егьин, уажә иаҳшәаҳҵақәо ихы иаҭәеишьаӡомызт. Ахҭарԥа усгьы ихан. Сан рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, Сҭаца аҩны иҟоу, саб ишьаԥацәа раан, егьи. Ҭемыр дшаауаз ангәарҭалак, ҳара ҳалашыҩкны мпылк ҳасуазар, шәаҟәыҵ шәызҿу, шәыҩ, шәца, шәкьаҿқәа шәышәҵа, шәыхәдақәа еибашәыркы, ҳаӷоу шәибааит ас уажә шәшыҟоу ҳәа хьымӡӷыршьон. Избанзар, Ҭемыр ихаҭа дҿырԥшыган, ҽеилаҳәашьа, итәашьа, игылашьаҿ ҳара, нас ҳхәыҷқәан, аха ахәыҷгьы амни абырг ихымҩаԥгашьа зеиԥшроу рҽанрааланы, ԥсуаҵас ишахәҭоу еиԥш, еиқәҷаб рҽеилаҳәаны иԥылар акәын, ус иҟан. Уигьы ӷәӷәан. Иахьагьы иаҳҭахуп. Сара аӡәгьы игәы сасыр сҭахӡам, аха ҳара ҳхатә мода ҳамазароуп. Амода са саҿагылаҩӡам, амода садгылаҩуп. Аха ари аԥсшьарҭатә курорттә территориа мацараны ианыҟаҳҵа, иара иаҳзаанагаз мацара ҳацныҟәо ҳаналага, ҳарҟьалоит, ҳкультура ҳцәыӡыр ҟалоит, ҳҽеилаҳәашьагьы. Уи зынӡаск абри мрагыларатәи атәылақәа рҿы еиԥш ачадра рҿарҵааит ҳәа сҳәаӡом, сара уи сҭахӡам, иахырҟьацәоу. Аха ибжьаратәу акаҿы ҳангылароуп. Иара убри амода ҳәа ҳазҿу аҿгьы ибжьаратәу, ҳара хәыҷык ҳмилаҭцәа шәҵатәы ианаалаша, мыцхәы ацәахтра акультура иадҳәалаӡам уи, нормак амазароуп. Егьи, уи зхысҳәааз, егьи сеиҳабы иӡбареи реицәажәаратәы ҳҳәозар иаҳҳәап. Иаҳҳәап, ҳара иахьа ҳаԥсуа институт аҿы аус ахьызуа еиҳабацәагьы ҳамами, қәрала са саасҭа еиҳабугьы дыҟоуп. Еиҳабацәақәак 20-зар иаҳҳәап, академикума, ҽаӡәума, ҵарауаҩума, уара, егьи ҳәа хәыҷык абас ушьҭа даатәа ҳамбаргьы цәгьа иҳамбо, уи иаамҭа цеит ҳҳәаргьы цәгьа ҳамбо, усгьы анҳахьло ыҟоуп. Аха ҳара дара рыда ԥсыхәа ҳамаӡам. Ауасхыр шьҭазҵаз рами, ауасхыр шьҭазҵаз ауаа анаукаҿы, аҟазараҿы, угәалауршәалароуп, урхаҵгылалароуп, уи ауп ҳа ҳаазгоз, ҳаибаркны ҳазмаз. Егьыс иаҳҳәап, аполитикоума, ҽакума, ҭоурыхоума, акы еимаҳкуама, егьиума, аиҳабацәеи ҳареи. Убрагьы ҳаибачҳауазароуп. Аказарма, асолдаҭ казармаҿы ишыҟоу еиԥш, казарменное единомыслие ҟалаӡом аҳәынҭқарраҿы. Аӡәы ас дхәыцуеит, аӡәы ас дхәыцуеит, аӡәы ас дхәыцуеит, аха ахьтәы ҳәаа ҳәа акы ыҟами, золотая серединка, убри аҿы ҳкылибагозароуп аиҳабацәагьы ҳаргьы. Ҳанстудентцәаз хеидкыла ду ҳаман, «Арҩаш» ҳәа ажурналгьы ҭҳажьуан, алитературатә хеидкыла ду. Лассы-ласс ҳаиқәшәон. Ҳаиқәшәарақәа иҟаҳҵоз ажәахәқәа еимак-еиҿак цон ашәҟәқәа анҭыҵлак. Убра Шьалуа Инал-иԥа, иахьа иӡбахә сҳәахьеит, дааин дҳалатәон. Ашәҟәыҩҩцәа дуқәа ааины иҳалатәон. Шьалуа Инал-иԥа ҳара ҳастудентцәа ҳаиҿкаараҿ дмааир ҽԥныҳәа изҭодаз. Аха аҿар ирҳәо саҳап, сырзыӡырҩып ҳәа ҳаиҳәон, нас аҵыхәтәаны акәын иара данцәажәоз, аҵыхәтәаны аамсҭашәала иҭыҵыз ашәҟәы ҳазлацәажәоз иара игәаанагара ҳаҳәаны ахәшьара аҭаны дцон. Убыс ирацәан аихаҵгыларақәа, иахьа хәыҷык иаҳцәыӡны ҳаҟоуп уи. Ибҳәаз ус иара актуалра аҵоуп. Иарбан хырхарҭак ахьурхалакгьы, изызхәыцтәу, иҭҵаатәу, ишьақәцалатәу усуп, избанзар, ус акәымкәа армаӷьырма ҳдәықәлар, дасу ииҭаху иҳәалаат, егьи ҳәа аиҳабы итәы аӡәы аиҵбы дазымӡырҩуа, аиҵбы итәгьы, аиҵбы дахьиашоу иаҳа, дахьиашоу ыҟазар иаҳа, ажәытәтәи астереотип ахәыцра, ҳара абыргцәа ҳәа зхы зшьо, макьана уахьҵәҟьа схы сырхар сҭахым, аха ҳхәыцшьа астереотип, хәыҷык ажәытәтәи ахәыцшьа иатәызар, хақәиҭрак аҭатәызар ахәыцшьа, ажәакала, ара изызхәыцтәу даара ицәоуп. Са ус еилыскаауеит, иҭабуп. Абри аԥсуара, маҭәарк аҳасабала алагарҭатә школ мамзаргьы ахәыҷбаҳча, хәҷы дынҭало инаркны, иабжьгалатәызар, аԥсуара ахымҩаԥгашьа, аиҳаби еиҵби реихаҵгылашьа, шәара даараӡа иԥшӡаны иаашәырԥшит аԥсуаа асас дышрыдыркылоз, убри аԥшӡара зегьы, аҿар уҳәа зегьы идҳарбарц азыҳәан иҳалшои, мҩақәас илаҳхрызеи? Уажә ҳаргьы ҳарҵаҩцәахараны ҳаҟоуп. Ашколтә ԥсҭазаара инаркны иҳацааиуазар, еиҳагьы еиӷьуп ҳәа сахәаԥшуеит сара. Шәгәы ишԥаанаго? Аԥсҭазаара иаҳнарбоит, убри ба бызҿу азҵаарақәа рҿы ҳшеиҵахо хәыҷык. Аиҳаби еиҵбы, ахымҩаԥгашьа. Ирымҳәо аԥсуаа арра ианцалак, саргьы сыҟан, арра Иркутск адгьыл аҵан џьара сыҟан. Акомандири асолдаҭи реизыҟазаашьа, убри зегь ҳаԥсуара иаҵанакуеит. Ҳара уа Америка ҿыц аартра ҳҭахӡам. Избанзар, ҳхәыҷы аахыс аиҳабра, еиҵбра, егьи аиҳабы шиацәатәу, ауаҩы даныҩналалак ишихаҵгылатәу аԥсуаа изҳаҳәатәуи? Аха уи ззымдыруа амилаҭқәагьы ыҟоуп, ауаҩы даныҩналалак дтәаны духәаԥшуеит. Ҳара ҳаԥсуара, са сахьахәаԥшуа, саргьы сқалақьуаҩуп, шьҭа 40 шықәса ҵуеит сынхоижьҭеи, аха аԥсы ҭакны измоу ақыҭа ԥсҭазаароуп, ақыҭа ԥсихологиоуп. Ҳаԥсуа қыҭа аԥсы ҭанаҵы, ҳаԥсуа изыҟазаашьақәа убра иҿионаҵы, ақалақьгьы ӷәӷәахоит. Ус акәымкәа, абни ақыҭантәи ҳазлааӡоу аҟазшьақәа нкаԥсаны Аҟәа ҳаалагылан, абра Аҟәагь ҳа ҳтәами, аха ҳара аурбанизациа, амегаполис, атәыла бганы миллионла ақалақьқәа 10 миллионла иахьынхо ҳамаӡам. Аҟәеи аԥсуа қыҭақәеи, Аҟәеи Абжьаҟәеи реиԥшоуп ишыҟоу. Еилысхьеит. Уи бзиоуп. Ҭынчра апроспект уаныланы унеиуазар, ԥсуа қыҭак, қыҭа аҟынтә иааз ԥсуак дауԥылоит, ахьхьаҳәа аԥсшәа уеиҳәоит, Аҟәа сааит ҳәа, иаԥсшәа акы ижәӡом, иаԥсуа хымҩаԥгашьа арагьы иааирԥшуеит, егьиуеит. Сара усазҵаауазар, иаҳҳәоижьҭеи иӡӡозеи ҳазегь? Џьара аԥсуара изку шәҟә хәыҷык ашколтә программа азыҳәан иҟаҵазар ҳәа. Аӡәы иаҭахым иҳәеит, егьи иаҭахуп иҳәеит. Сара усазҵаауазар, иаҭахуп, аха убри иаҭаху ҳәа узҿу иаармаҷноуп ашкол аҿы ишаҭаху. Абри аԥсуа Библиа еиԥшхартә еиԥш, аԥсуа иԥшьоу иҩыр еиԥш, заповеди ҳәа ак ҳамами, библейские, хымԥада итәқәоу ҳәа, не убей, там, ани, ари, егьи, хымҩаԥгашьа, ближнего своего, иузааигәоу акгьы ҳәа. Иара еиҭаргахьеит анцәа иҟынтә урҭқәагьы. Убригьы аԥсуара иатәуп, убри ианқәоугьы. Аҟынтәи ихәыҷны, хымҩаԥгашьа, атәашьа, агылашьа, акәашашьа, ашәаҳәашьа, аиҳаб иацәажәашьа, аҽы дақәтәан дааиуазар, иҽыжәу ауаҩы аԥсшәа шиоуҳәаша, сеидру, ани аби реизыҟазаашьа, ахәыҷқәа, аҭаацәаратә етикет, иуҳәаша маҷхума, аха убри зегьы, са сгәанала, игәылыршәаны, ахәыҷы ажәа хьанҭа дыршьны изеилымкаауа акәымкәа, еилыхха, бызшәа хыркыла, бызшәа ԥшӡала ирԥшӡаны инаганы ииҭазар, иаҳҳәап, азнык азыҳәан 20 даҟьагьы ракәзаат иҟоу. Шәҟә хәыҷык иабасоури, анаџьалбеит, иаҳәо шԥассиру ҳәа уеигәырӷьан уашьҭалан иуԥшаауа иҟазар, аус ауеит. Аха нас аиҳабыратә классқәа рахь рзыҳәан урҭ аабатәи, ҩажәбатәи, ихатәроу, ихаҭәаахьоу, урҭ рзын иаҳа иаажыцәны, урҭ еилкаара иаҳа аҵара иацрымҵахьеи, егьи рдунеихәаԥшра, уи иаҳа хәыҷык еиҳа, уигьы дуцәаны иаҭахӡам. Анаукаҵәҟьа, уажәы аԥсуара наукоуп, уи абхазоведение ишаҳәаҵәҟьоу еиԥш, инаганы ахәыҷқәа еиҳарак аиҵбыратәи аклассқәа рҿы рыҭара са сазыразым, избанзар, дара идырсаша, дара ирыдыркылаша, нас дара иаҳәаз, дара рхаҭақәа рыԥсихологиа иақәшәо иргәаԥханы ирыдыркылартә иҟаҵатәуп. Ицәгьоума абас саргьы схымҩаԥысгашьа ҳәа дархәыцыртә иҟаҵатәуп. Уи асахьа хәыҷқәак ацҵатәуп, иллиустрациа ԥшӡақәак. Аха уи ашәҟәы мацара акәӡам, убыс иҟоу аудио, авидео заҟаумҵои? Нхыҵ Кавказгьы иҟарҵақәеит, Адыгеиа, Ҟабарда-Балкариа, убыс иҟақәоуп ҳәа саҳауеит, убыс еиԥш иҟоу алагалақәа ашколқәа рҿы. Ҳәынҭқарратә знеишьала ҳазнеиуазар, са сгәанала, еиҿкаатәуп асистема. Нас уи аметодика ацҵароуп, ус иаҳҳәап, иҭҳажьт уи, ҟаҳҵеит. Са исыдырҵар уажәы, издыруа хәыҷала убри аԥсуара иазку брошиура хәыҷык сымч ақәхартә иоуп. Сымацара истәу акәӡам, Баграт Шьынқәба ихәыҷӡаны иҭижьхьеит, Никәала Ҳашыг идуны иҭижьхьеит, Чало Инал-иԥа имоуп, зегьы рҟынтә квинтэссенциа ҳәа изышьҭоу ахаарабзаара агәылаҵаны, ԥсышәала еилыҷҷа иҟаҵазар, сахьа хәыҷқәак лацҵаны иҭыжьзар, иаҳҳәап, 1000 цыра ҭужьыр, иахьа 170 ашкол ҳамоуп, нас, аерман школқәагьы ыҟоуп, урҭгьы ирҵар агьамаӡам, егьи ирҭахызар ирыдыркылоит. Аидеологиатә знеишьа ыҟазароуп. Идеологиатә знеишьа ҳара аԥсуаа ҳҳәынҭқарра злеиқәҳархари, ҳара ҳхы злеиқәҳархари ҳәа ҳахәыцуазар, изыӡбаша уаа ыҟазароуп. Амала иара актуалра аҵоуп. Аха иҟоуп убри аҩыза апроблема, ахәыҷқәа, аԥсуа ҭаацәара иалҵыз абызшәа ззымдыруа, ари ҳара ҳазлацәажәо иахьа аԥсуара иақәымныҟәо, аԥсуара иамоу акәамаҵамарақәа инзымныҟәо ахәыҷы агәынкылара ицәыцәгьазар ҟалап. Избанзар, сара сгәаанагарала, дарбанызаалак ахәыҷы имазароуп аҿарштәы. Убри азын, шәгәаанагарала, ашколи, ахәыҷи аҭаацәеи реимадара иактуалтәуп ҳәа зышәыԥхьаӡома шәара шәгәаанагара хаҭала, насгьы ишԥеиҿкаатәу аимадара? Еилыскааит. Иҭабуп. Ҭабуп. Раԥхьа иргыланы уи апроблема саргьы ибзианы издыруеит, ҳбызшәа ашәарҭа иҭагылоуп, бызшәа зҳәо маҷҩуп, аҿар срылахәуп саргьы анахьгьы арахьгьы, егьи избоит, снаиааиуеит. Уи иззымдыруа рыцҳарак иақәшәаны ртәы уи ҽакуп, аха издыруан изымҳәо, убырҭгьы исзеилкааӡом. Абызшәа раҭәа рымшьеит ҳәа сызҳәом, аԥсуа бызшәа иуаҭәоу умшьома? Хьыбла Герзмааԥҳа лассы-лассы исҳәалоит, Иапониа дықәгылома, Лондон дықәгылома, иреиӷьу аоператә театрқәа рҿы аџьашьахәқәа, аоператә ҟазара ашедеврқәа ҳәо дышнеиуа аԥсуа шәакы анаацәырылгалак, игылан рнапы инырҟьоит, игылан иӡырҩуеит, ажәақәа шырзеилымкаауагьы. Убри рзы ашедеврқәа арҿиеит аԥсуа бызшәа. Нас ҳара уи ауаа, ажәлар ирхароуп ҳәа сҳәаӡом, убыс ианыҟоу аамҭазын, ажәлар хәыҷык рбызшәа ианыцәхьаҵуа аҳәынҭқарра амч ӷәӷәахароуп. Избанзар, ажәлар ирызгәамҭаӡакәа ҽа культурак ахь инагар ҟалоит, изыхҟьо глобализациа, ани, ари, асубиективтә, обиективтә факторқәа. Ус ҟалом, ҳхатәы бызшәа еиқәҳархароуп ҳәа амҩа иқәызҵаша аҳәынҭқарратә структурақәа зыҟоу уиоуп, бызшәатә политика аҳәынҭқарра абри иҳамоу апроблемақәа рыбжеиҳарак абызшәатә политика ныҟәызго аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рыжәҩа иқәзароуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Ажәлар уи зегьы еилыркаауа, рхабырҵкала икылхны, хәыҷқәа рааӡараҿ гхак рмыхьуа, шьацәхнысларак ҟамло иҟазар аҳәынҭқарра ззаҭахуи? Аҳәынҭқарра ззаҭаху, убыс еиԥш иҟоу апроцессқәа, амилаҭ дунеихәаԥшреи, амилаҭ бызшәатә политикеи, амилаҭ хәыцреи, жәытә шьҭра ихылан ицаларц азын, иахьышьацәхнысло гәазҭо ауаа ыҟазароуп. Убыс иҟоуп аԥсуаа ҳԥсихологиа ҷыдала, аиҳабыра пату анақәырҵо рбызшәа, ачынуаа пату анақәҳҵо ҳбызшәа, анхаҩгьы пату ақәиҵоит. Уара уанахамҵгылалак, нахьхьи ақыҭаҿы итәоу, аҳаблаҿы итәоу, уара дара ирҭахӡам, са сзыхдырҟьои, са соума аҭакԥхықәра зегь реиҳа изду ҳәа дхәыцыргьы ҟалоит, аҽыԥныҳәа уиҭаргьы ҟалоит. Зегь еидҳәалоуп абас амарҭхәқәа зегь. Аха абри ибҳәаз, Викториа, излаиашоу уиоуп, аҭаацәара, ашкол, арҵаҩцәагьы зегьы-зегьы еимадамкәа акгьы алҵӡом. Ахәыҷбаҳчагьы адҳәалазароуп, зегьы адҳәалазароуп. Сара издыруеит, рҿаԥхьа схырхәоит ҳаԥсуа школқәа рҿы иааԥсахьоу, ԥхӡык азҭахьоу арҵаҩцәа рацәаҩны иҳамоуп. Дара рылоуп ҳбызшәа еиқәханы излааиуа. алитература зырызго, аԥсуа литература, ахәыҷтәы литература зырызго, иаԥхьода уахгьы-ҽынгьы, уимоу, ақыҭақәа рҿы ҳамныҟәахьеи, зны-зынла ԥсыхәа анырмоулак, 75 ирҭысхьоу хаҵагь даауеит, 75 ирҭысхьоу ԥҳәысгьы даауеит, арҵаҩцәа аҿар неиртә еиԥш алшара анаҟамлалак, изымцар, руалафахәы ҟамлар, школк аҳажьуеит ҳәа ибкуама? Қыҭауаа рхы иахәаны, дбыргзаргьы исылшо ахәыҷы сыԥсы ҭанаҵы ашкол аҿар ирыдысҵалап ҳәа ихәыцуа ауаа ҳамоуп, ахдырра ду змоу. Ус уи ҳаанагоит, аха уи ала мацара иузыӡбаӡом. Абни иззымдыруа ртәы, уи ӡбалатәуп, асистема хәыцтәуп, ралагалашьа, урҭ џьара программа ҷыдак, урҭ рацәажәашьа, урҭ рмаршәакышьа, аха издыруа, аԥсуа бызшәа здыруа, аԥсуара закәу, абызшәа уҿы иҭыҵны иуҳәо заҳауа, урҭ еиҳами, зегь акоуп, макьана еиҳауп, урҭ рыла ҳалагап, убарҭ ҳазҿу аԥсуара азнагара убарҭ рыла ҳалагап. Иззеилымкаауа рдырҵара уи комплексла иазнеитәуп, ихәыцтәуп, иҟаҵатәуп, ҳамацара ҳакәӡам, Уельс, аваллиецәа рбызшәа шԥеиқәдырхеи? Акгьы лшара ҳәа егьрымаӡам, англызуаа рхы нархыкәласуа, ԥсҭазаара рырымҭо, ԥхеиҵыхырҭа рырымҭо ишыҟаз, ааигәа саԥхьон. Ауниверситет алекторцәа роуп изызбаз убри азҵаара. Ҷыдала. Нас зегьы рҽадырҳәалеит, аха ауниверситет алекторцәа, апрофессорцәа, ҳбызшәа аҭахоит уара рҳәан, Уельсаа. Илеилашьҭалан, ажәларгьы идыргылеит, ирхаҵгылеит. Убри аҟынтә аинтеллигенциа, аҳәынҭқарреи аинтеллигенциеи рроль ӷәӷәахароуп. Ажәлар, аҳәынҭқарреи аинтеллигенциеи рҽеибыҭаны абарҭ азҵаарақәа ҳаӡбоит ҳәа рыбжьы дыргар, ажәлар адгылоит еснагь. Ҳажәлар рбызшәа рцәымӷны иҟаӡам. Аха, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, апроцесс ахы иоужьыр, уи Бџьархәа инхо ма Ҷлоу инхо ирхарои? Еиҿызкааша дызусҭада асистема, аҳәынҭқарра еиҿнакаароуп. Иахьатәи, иацтәи сҳәаӡом, зегьы ҳхароуп. Ҳа ҳакәым, аҳәынҭқарра дуӡӡақәа зқьышықәсала ишьақәгыланы аӷьараҳәа иҟоу аҳәынҭқаррақәа рҿгьы убри ахылаԥшра змоу ауаа ыҟоуп, иахылаԥшроуп, уаҳа хәшәы амаӡам. Избанзар, амилаҭтә хдырра зны илаҟәуеит, зны ишьҭыҵуеит, абарометр иаҩызоуп. Ахылаԥшра, аҳәынҭқарратә хылаԥшра амоур ԥсыхәа амаӡам. Еиҿцәажәараны, еимакы-еиҿакны, гәаанагара еибыҳәараны иҟоу ани аҩны уаха итәоу анхаҩгьы дазыӡырҩуеит, апрофессоргьы дазыӡырҩуеит, арҵаҩгьы дазыӡырҩуеит. Уи ҵакы ӷәӷәахоит, ҳаимадарагьы арӷәӷәоит. Жәлар рдипломатиаҿы ароль ҷыданы анагӡон амилаҭтә сасдкылара, уи сҳәахьеит, асас иацәажәашьа, ихаҵгылашьа, иԥылашьа, инаскьагашьа хаз ҷыдала иззааҭгылатәу культуроуп ҳәа. Аха адипломатиатә аамсҭашәаратә кәамаҵамақәа рҵакы рнырра шыӷәӷәаз атәы рҳәоит жәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа, ажәаԥҟақәа. Шәааи ҳрызхьаԥшып, иаҳәои ҳфольклор абри ҳазлацәажәоз зегьы азыҳәан. Иаҳҳәозар, ажәлар қәыԥсычҳара амшын ҭадырбоит рҳәеит. Ажәлар рыбз хәшәуп рҳәеит. Ажәлар рымч абахә арбгоит ҳәагьы ыҟоуп. Ажәак қыҭак ннархоит иҳәеит, ажәак қыҭак хнарҵәоит иҳәеит. Шәазхәыц шааиҵоула. Дагьнурхоит, дагьықәухуеит, иуҿыҵшәаз ажәа уааҭырҟьаз еиԥшроу ала. Ажәа ҟәыш ҭырџьман даҭахӡам ҳәа ажәаԥҟоуп. Ажәа ҟәыш. Иҟәышрыла иҳәазар, ҭырџьман дзаҭахуи? Ани ҟәышрыла иҳәам, уи ахҳәааҩы даҭахуп, аҭырџьман даҭахуп. Ажәа ҟәыш ашәақь ҭнарҟьоит ҳәа. Абас иҟоуп. Ашәақь ҭнарҟьом, ҭнарҟьом ажәа ҟәыш. То есть ҟәышрыла иҳәо. Ажәа бзиа хшыҩшәагоуп ҳәоуп. Ажәа бааԥс аҽыҩ заԥысуам ҳәоуп. Шаиԥшӡоу жәбо? Ажәа бааԥс аҽыҩ заԥысуам. Ажәа ауаҩы дыԥҵәазар деиԥнашьуеит ҳәагьы ыҟоуп, ԥхьан ҳазлацәажәоз. Жәлар рдипломатиа зықәныҟәоз аԥҟарақәеи аԥсуара ҳәа ашәышықәсқәа ирылган ҳажәлар иаҳзааргаз ауаҩышәаратә кодекси акырџьара еишьашәалоуп, еиқәҿырҭуеит. Аԥсуа иламыс бжь-гәыжьк ирзышьҭыхуам ҳәа ауп. Ари баша иҳәаӡам. Убыс ҳаҟан. Шәышықәсала ҳаӷәӷәан, аҳәынҭқарра зҳамазгьы акәын, иахьа хәыҷык иуашәшәырахеит, иаҳа ҳанахаҵгылаша аҳәынҭқарра анҳау аамҭазы акәымзар, аԥсуа бызшәагьы егьырҭ абызшәақәа лықәӡаа ицеит, иабаҟоу егьырҭ аимпериақәа, Римтәи аимпериа, адунеи иркы-иркырц ирҳәцәа иҟаз, Македонски дызхагылаз абаҟоу? Ҳара ҳаиқәханы ҳаҟоуп, ҳбызшәагьы убри зегь иалсны иааит, абри аилашыҩкра ду адунеиаҿ ақәибахра, аҳәынҭқаррақәа реиҿагылара иалганы ҳбызшәа еиқәхеит, иџьашьахәшәа икны ҳахаҵгыларан ҳахӡыӡаан иаҳҳәалароуп, ҳара инкажьны ҽа бызшәак ҳаманы ҳгәароуп, уи ҽеиӡам, уи ҳаиааироуп, макьана аԥсы ҭоуп ҳбызшәа, имыӡӡац, изҳәо маҷҩӡам, аха ашәҟәы ҟаԥшьқәагьы ҳәа ЮНЕСКО зыӡбахә аҳәақәо рҿы иналк-ҩалкны ҳа ҳаиԥш иҟоу ажәлар маҷқәа рбызшәақәа иахьакәым рхы шхо ҳәа иадырбо иалагеит. Уи егьыҟаӡам, Анцәа дыҟоуп, ҳбызшәагьы еиқәхоит, ҳаргьы ҳаиқәхоит ҳәа. Уи мистикоуп. Ҳара реалла ҳазнеироуп. Амистика уи бзиоуп ашәҟәыҩҩраҿы, ажәеинраалаҿы. Аха ареалтә ԥсҭазаараҿы убызшәа аҭахозар, Анцәа ҳаиқәирхоит, ҳбызшәагьы еиқәирхоит, Анцәа иумырӡын. Уара уи аныҳәаҿа уҳәеит, иуҳәеит, аха аргама ула иабозар убызшәа шҭахо, ишԥаҟауҵо? Насгьы иҳанарыжьуама, ушьҭан игылоуп иԥара, иахьа ҳара ҳхаан ҳбызшәа ҳампыҵаӡыр. Аԥсуа иламыс еиҳау баагәара ҟалом ҳәагьы ыҟоуп. Аԥсуа имч цәуӷк ишьҭнахуеит, иламыс шәкамбашьк ирзырҵысуам ҳәа. Ус акәзар, амч акәӡам ус злоу. Аламыс, аламысгьы аԥсуара иахәҭакуп. Аԥсуа ичеиџьыка алу аргьежьуеит ҳәа ыҟоуп. Алу. Аԥсуа адәы дзықәу ахьымӡӷ азоуп ҳәа. Ну, ҽакгьы ыҟоуп, ахьӡи ахьымӡӷи рзоуп аԥсуа дзықәу ҳәа. Аԥсуа жәада иоуҳәо, атәымуаҩ уҳәацәаргьы иузиаҳәом, иҳәеит. Ажәада иоуҳәо. Аԥсуа ҩны бзиа зиргыло асас изоуп, иҳәеит. Ус егьыҟан, аԥсуа аҩны зиргыло раԥхьа дгылан дызхәыцуаз, ианиргылоз ашьапы аникуаз, ауасхыр анышьҭеиҵоз асас изы ҳәа. Иӷәӷәоуп уи афилософиа. Аԥсуа иаԥсуара ахьмыӡуа Аԥсны заҵәык ауп ҳәа иҟоуп. Аԥсуаа анааларагьы аинрааларагьы рдыруеит ҳәагьы ыҟоуп. Ишәыдаагало ацикл аҿы инарҭбааны ицәыргахоит аԥсуа жәлар рдипломатиа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Иазгәаҭахоит уи атема ишаныԥшыз аԥсуа сахьаркыратә литература, иаҳҳәозар, Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах», мамзаргьы «Ахаҳәаҩса». «Ахаҳәаҩса» ҳәа имоу шәаԥхьахьеит, ԥсышәалагьы ыҟоуп, урысшәалагьы ыҟоуп. Даныхәыҷыз аахыс ила иабоз Баграт Шьынқәба аԥсуаа реизыҟазаашьа, аԥсуа қьабз, аҵас, адипломатиа ҳәа ҳазҿу аелементқәагьы уа иҟан. Иџьашьахәшәа ианырԥшуп «Ахаҳәаҩса», аха «Ацынҵәарах» аҿгьы иҟами. Уаҟа иубоит аԥсуа бзазаратә культуреи жәлар рдипломатиеи амаакыра ахьрыбжьоу, иахьеишьашәалоу. Ацикл аҿы иазааҭгылахоит ажәлар рдипломатиа атрадициатә ԥышәа ду. Ишдыру еиԥш, ҳаамҭазтәи адипломатиа анаукатәи, аҵактәи, анаукатә ҵаҵӷәи амоуп, аха зегь акоуп уи атрадициатә ҭыӡԥашәоуп еибаркны измоу. Ари хазы иззааҭгылатәу, иҭҵаатәу проблемоуп. Ацикл аҿы хазы иалацәажәахоит аԥсуа дипломатиатә школ аира, профессионалла ашьақәгылара, аҭоурых, аетапқәа. Иаҳҳәозар, актуалра аманы иаабоит Нестор Лакоба Ефрем Ешбеи Ҭырқәтәылаҟа дипломатиатә миссиак рыманы рныҟәара анымҩаԥысуаз аамҭа, уи аҭоурых. Иаҳгәалаҳаршәап, Москва, 1992 шықәсазы сентиабр, нас, 3 рзы Президент отель аҿы имҩаԥысуаз Ельцини Шеварднаӡеи Арӡынбеи реиқәшәара. Убри астенограмма, убратәи аицәажәара, ҩба-хԥа лекциа азукыртә иҟоуп. Владислав идипломатиа, ихымҩаԥгашьа иазкны. Алыҵшәа ҟаларц азыҳәан дзышьҭаз ахықәкы хәыҷык реверансқәагь ҟаиҵар акәхеит. Избанзар, аҳәынҭқарра дахагылоуп, ҳара аибашьра ҳалагылоуп, аха реверанс аиааира азыҳәан, аиааира аиргарц азыҳәан иреиҳау, абри зегь дипломатиоуп, абри зегьы профессионаллоуп, хшыҩуп, дырроуп, иҵаулоуп. Убри аҟынтә Владислав Григори-иԥа абра хымҩаԥгашьа, егьырҭ рхымҩаԥгашьа изку астенограмма, сгәанала, ҳара ҳстудентцәа рзыҳәан ҳуниверситет апрограммақәа ирылаҵазар, аполитологиа аҿоума, ҭоурых аҿоума, ииашаӡамхо ииашахоит, иҳагхоит. Абас иҟоуп, нас ирызхьаԥштәуп Дюбуа де Монпере, Џьорџь Дюмезиль, Теофил Лапински, ааигәа-сигәа Поль Агарп «Долгожители» ҳәа илымоу ашәҟәаҿы иаҳәо рацәоуп, егьырҭ лусумҭақәа рҿы аԥсуа дипломатиа иазкны ирацәаӡоуп иаҳҳәаша. Михаил Лакербаи иновеллақәа рҿы аԥсуа дипломатиа, аԥсуа хымҩаԥгашьа шаҟа иҵаулоу шәгәалашәоит, шаҟа хкы рыла еибыҭоу, шаҟа хкы рыла еибарку. Нас аурыс шәҟәыҩҩцәа Паустовски, Чехов, Горки, Алексеи Толстои, Федин иџьашьахәу ажәабжьқәа рымоуп аԥсуаа ҳҭоурых, ҳдипломатиа, ҳхьабз, ҳҵас иазкны. Убырҭ зегьы планс иҳамоуп, абра Руслан Мкан-иԥа дызлацәажәоз ацикл аҿы иҳазцәыргозар ҳәа, ауаагьы азкны иҟоуп, ҳҵарауаа иреиӷьу ишәыдыргалараны иҟоуп.